sekarang kita akan unboxing keyboardnya atau organ. Yuk kita unboxing. Yuk kita unboxing. Nah, kita buka dulu ya. Guys, kita angkat. Ini keyboardnya, mereknya Merek Home. Pelan-pelan. Nah, kita lupa kakinya. Ya guys, jangan lupa. Ya. Kita colok ya guys. Organnya atau Keyboard. coba ya kita mainin guys. Oke guys, tunggu ya, jangan lupa like and subscribe. Ditunggu ya untuk video selanjutnya. Kita mainin keyboard. Dadah.